Laouen oc'h o tigemer Manaig amañ. Manaig amañ zo er gêr. Neuze hi zo bet er skol, me 'meus anavezet Manaig p'edo, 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 me zo anavet e skol Diwan Lesneven e bloavezh n'edon ket ober skol ha me va mab Saig a zo bet er skol gant e sten n'edon ket n'edoc'h ket pas ar memes Pas ar memes klas. Me zo bloaz ouzhpenn, bloaz ar ya setu. Ya, ya. ya. Peogwir Manaig a oa unan eus ar re gentañ bet e skol Diwan, non? Ya, naontek 1980 pe 81, kav din, pa oa bet digoret skol Diwan Lesneven. Ya. Ha te oa e-touez ar re gentañ? Ya, e-touez ar re gentañ, e miz Gwengolo, ya, setu, kredabras, 81, 81. E bloavezh 81, justamant, hag matreze warlene pe daou vloaz zo, ho poa bet tro evit ar re oa e kafe brezhoneg amañ e oa deuet justamant Agnès, Agnès Simon da gontañ neuze un tammig e buhez skolheureus ha me gav din 'peus bet Agnès e-giz skolheureus. Ya, er skol-vamm e oa gant Agnès, ya, ya, ya. Mais bon, da c'houde deus graet e hent, hein, Manaig. Me gav din out bet da c'houde e skolaj Diwan? Ya. Ya, skolaj Diwan Releg oa d'ar mare-se ha p'edon-me noa da vont d'al lise oa ket al lise Diwan d'ar mare-se. Setu en em gavet amañ en-dro, ben amañ quasiment just Notre-Dame de Lourdes, just kichen, ya, setu. Ha da c'houde 'peus graet studioù neuze e skol-veur Brest? Ya, setu, da c'houde studioù war ar brezhoneg ha war ar galleg, war al lizhiri e, e skol-veur Brest, setu. Hag aze 'm eus graet anaoudegezh gant, gant Pêr-Jakez Elias. Ya, ya, etretant ivez, ba daet amañ ba a oa o chom rue Notre-Dame hag eno e oa un ostaleri. Peseurt ostaleri a oa rue Notre-Dame e Lesneven? Chez Tom, ya. Ya, neuze. Neuze Tom eo da... Va, va zad. A oa da Tom a oa va zad, ya. Ha Dominique, neuze? Va mamm a rae krampouezh du-se ivez. Ya, ha me 'meus soñj bezañ bet o trebiñ krampouezh hag e oa Manaig o servijañ. Ya, gwir eo, 'pad bloavezhioù 'm eus bet tro da labourat ivez 'barzh ya, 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 gwir eo. Ya. Hag ouzhpenn neuze amañ emañ 'barzh ur sal hag ez eus ur poltred bras aze e gwenn ha du aze. Daoust hag ho peus gwelet poltred peseurt poltred a oa aze e toull an nor aze, en aer aze? Peseurt sal e peseurt sal emaomp amañ? Petra? François Dilasser. Ya, François Dilasser, neuze ar foto eus François Dilasser zo eno. Ha c'hwi a oa, François Dilasser a zo un arzour, hein, neus graet taolennoù ha taolennoù brudet hag anavezet bon, e Breizh, e Lesneven, e Breizh, e Frañs hag en tu all memes. Ha piv eo ar François Dilasser-se? Va zad-kozh. Deus tu va mamm ar wech-mañ, setu. Neuze evit Manaig memestra, eo voilà, emañ ar sal Dilasser, sal anvet, enfin sal, ar sal-mañ zo bet anvet eus anv Dada-kozh, setu. Ya, setu gwir eo an tost er gêr. Ya, Ha bremañ Manaig neuze zo ober kentelioù e Dubeo, e Skol-Veur, e, e penaos, e Brest, setu. Voilà, hag e laoskan neuze ar radout da gaozeal, hein, peogwir e mod-se e weloc'h un tammig piv eo Manaig, hein, setu. Bon, bah, merci bras.